Ado mai na nomu ni lewa. Ado tu ni matin tu na burung ko me bakaya tu me lomalang. Soli tiko be ke mami. Kakana rauti ke mami ne besinga ke mami mbolan dono ya. Angko kalau usah dalam bor be ke ni na sip ke sar ne be lo mani bai. Itiko lo mani vale ngone ka ni ko. Angko kalau ke mi lo mavata. E ke be ne mi tiko matamuni be ke me ngara be ke muni. E mami kalau ni tiko buna na songo nyongo ni tini apat ke mami. Ke mi suka ena pakadin. Mani rokoi mani labeti ka baka bimina tak ni mami kalau ena buku Yesu Kristo ni mami soro kai bamola. Amen. Bina wale usa. Imbera tiko ni na wili ka soro kai ke una kere ke muni ka ka ba tu ek samunga tu esam. Kuru bi ko ke ba lo mani ondi. Amen. Praise the Lord. Na mataka ni kuwa tisu be kima mine kaltalang. Worship while you work. Praise the Lord. Worship while you work. Yung ilang may biyaw, oro na be itadini. Na luke na kinawasi tin kalima. No, nawasi tin kalima na tikine tin kantua kina tolo sa oro. Bretiro na muna din roy. Endo virau sabe butu ni sara. Endo virau ngai sini tango makanela. Endi ni ara ka mana misen. Wala ka sara mai bali. Tabu kinelon. Praise the Lord. Oh, was beberta kami kita ni dur tu men kuah. Entah apa kau tak main alon dah. Na bos ni kalau entah mai bakan ni kita. Amen. Praise the Lord. Now, sa territorio doon ako naguldas. Bisa bertuna, praise the Lord, sipti me, kau tikanta, kinalong kita musara. Nabali. Morikusa mai, koi kemune, na bewe kani, beta mai la betana no dakalo, no dakalo, no dakalo, ebeni hallelujah kibua. Morikusa mai, koi kemune, na bewe kani, beta mai la betana no dakalo, no dakalo, no dakalo. Ebeni hallelujah kibua. Kusa mai. Kusa mai. Wakemuni na bewe kani. Beta mai la betana no dakalo, no dakalo, no dakalo. Ebeni hallelujah kibua. Kusa mai. Wakemuni na bewe kani. Beta mai la betana no dakalo, no dakalo, no dakalo. Ebeni hallelujah kibua. Beta mai meke, nasere la betana no dakalo. Siama lebere na ya damuni. Beta mai meke, nasere la betana no dakalo. Siama lebere na ya damuni. Kusamai akemuni na beretani. Beta mai la betana no dakalo, no dakalo, no dakalo. Ebeni hallelujah kibua. Kusamai akemuni na beretani. Beta mai la betana no dakalo, no dakalo, no dakalo. Ebeni hallelujah kibua. Beta mai meke, nasere la betana no dakalo. Siama lebere na ya damuni. Beta mai meke, nasere la betana no dakalo. Siama lebere na ya damuni. Siama lebere tuivi pika logana. Donu moniroko.
rokovi, vengara kele kele. Tioma nevere, tioma nevere, luidi tikaloganga. Totonu moni rokovi, vengara kele kele. Totonu moni rokovi, vengara kele kele. Totonu moni rokovi, vengara kele kele. Samu amale, samu amale, samu amale, samu amale. Namena kaila kibu. Samu amale, samu amale, samu amale, samu amale. Namena kaila kibu. Singadina, singadibu amale dina. Makara utakikina, dondai bota bota. Mai buana tamada, ena reki reke kaila. Singa bara utakikina, singadibu amale. Mai buana samu amale, samu amale, samu amale, samu amale. Namena kaila kibu. Samu amale, samu amale, samu amale, samu amale. Namena kaila kibu. Mena meke, yo, meke kibu. Sakalo, mena kuramu itati. Meke, meke kibu. Sakalo, nalebana nakabana. Kaila, yo, Kaila, hey, Kaila kibu. Sakalo, bebakura kuitaki. Kaila, Kaila kibu. Sakalo, naudaka lakamani. Enandela nisenga, saya bakala naya loitio. Hallelujah. Inana bosa ebe kulitina. Semera di besau, karaya lodina. Sakalo dina. Enandela nisenga, saya bakala naya loitio. Inana bosa ebe kulitina. Semera di besau, karaya lodina. Sakalo dina. Olei kale nano kalo. Olei kale nano kalo. Olei kale nano kalo. Kisumada duri. Olei kale nano kalo. Olei kale nano kalo. Olei kale nano kalo. Kisumada duri. Sasereki. Sasereki duelai. Sasereki duelai. Sereki. Sasereki duelai. Ana mukumuni. Sereki. Sasereki duelai. Sasereki duelai. Sasereki duelai. Ana mukumuni. Rokuvinaka. Sanchisu. Rokuvinaka. Sanchisu. Rokuvinaka. Sanchisu. Rokuvinaka. Sanchisu. Rokuvinaka. Rokuvinaka. Sanchisu. Rokuvinaka. Sanchisu. Rokuvinaka. Sanchisu. Rokuvinaka. Sanchisu.
Praise the Lord. Kere ani ndambe sobutare no ndambe. Na bole besar na lo bole lebu ne kebni ko. Amen. Tukono bango na sami. Don raw tol so tol go. Praise na ken matbina. Praise na ken tok. Praise na ken yang ken matbina. Praise the Lord. Ito babi bina sarti ko na isong solo timan roska. Iraw ni kimami sikobi may bango. Wandon tamatini kalau. Musuni kalau tu beke mam niko. Sapa ba ka baliw. To mantan ngono go na kinta ba kinta ma tsipon ko. Au kinta ba kem ni ke sara. Na sipelo mo ni bengo. Wala ko mai ra ke north, la ko vera south, la ko na west, la ko na east. Bina bo lebo ni sulen ni ngau na mi mai tio ro ke to mi ngarab na kalau. Eni. Wakira matubu bale, ni mami bulang itu ni ko. Ini sabu bale bat kena Kristo. Sini tu bulang kina. Na bale na berni langan tu na seren lulu na kena mana bilang minta talangkas. Allah saru, mungkin tak baca na tempat ni kalau kena lini bale bale tu. Mula binakana wekai kita. Praise the Lord. Duina bono ndang wala mekina ndo batana kalu na garabuti wo bina kina bana kalu na early 2000 o da la kombekia na ni tata simergin tata ya. Praise the Lord. La kombekia bagaru no la kombekia wa bono bagaru ke bana na ngono ya. Praise the Lord. What in 2001 baga je la ko meki ke sabara la ko ya usang ke tunu ba dona ka embi ti ko ma ko mi tunu bi kemni la ka pasar ngam ko ke ba sin la ka bo en do tal na kilak no no ngole ga ke ko sa ne kamboten na new methodist. Praise the Lord. Alulu bi wi tumbe ka tunu ta la la ko sa na ka pasar. Hallelujah. Onda rengo onda red sandali o leuju ta sabo ko bini ka ti ko bana kalu se ngolo me south se ngolo me north and ndonga na mata lawa ndang garabi kalu ni singenda au tu da ki go na bukuni song lotungo eu kinde bakati ko na president ni new methodist o marota kara usul sar mo Scotland tu ni bi ondan tabolengo hey o tatala tingo mo ko buri telanga ma yara semes tu bi ka tene ko panturai tu sangole ke un dambe sar tu memori abu no uji ko na turongo arreji mo ko sara dambele sasenga na nulu ngona na ngono ki so tiki ni ki so bon nulu o sara di ko dal jinga ko sabe ko ci dal jinga ba. Praise the Lord. Sa tu mai ra ko sa pa ra ti ko mai bango ke ndona sinika wera ka ba mai se ko dal ni da wi bango ngai se na ngau na ngai ki bango ko ya ngai bango ya o sanga ti me sa ra di ju ko sa kilanga ko be tu bon dua au pa kala bango le da ju tolo ko Walilingan tu satu ngamuk ya, lalang barabi. Praise the Lord. Now lu tatar, tolong ya. Umaru takan indang mai bisu tapi na rara, ina butu rara ni bingara buat kena kalau. Praise the Lord. Ni kuasa isong lu tu lebu sara, oni sanggara bati kuasa. Kadi bikin muni tu kena kalau. Ada tu nama nggak tu kena song lu tu na matakan ni kuah. Nunggu bunuh tu matakan ni kuah. Apa nak tu kau melakukan biki tu. Ya balik ni lebu tu nosong lu. Saya orang kami betul bunuh sang mata gelai, mau turun mata gelai. Tu nak saya. Orang yang nak kapi. Praise the Lord. Tu nak kapi tak kapi orang kalau mau turun bikin nanti. Ini baru juga ni bunuh. Donan dende oni na baru setapu. Iya nyonya sambotero nende nandende ay baka tarangan na kalau songa ay tugungan na lomani ba na natong kay kimuni. And then dela ni bitong kaya nyonya sambasukarawa. Endona buno deda na ko tikimini kan kalu. Ni mararoya, kuni dunru birera nandusi ko na ngono ya. Nanu mana kausa da butungo. Keba ka mararoya ya na ko tikimini kalu buno deda sar. O sinikilana da bono ni tatanda, sinikilana da bono ni pananan. Ono sapo soro kini bi ono kalu sa gela ko ni mo. Da samo tu kasapan kalu ko meten ko. Mbali tu marutak.
Ni watu ko ni ke bikim ni nunga ni longa ngwa bota ka bosin ta ka ben dota kita. Praise the Lord. Ye sa tungo na i song lut. Oni sa barota. Praise the Lord. E pa karuta ka bikim ni nukulu. Ye ndona ndendengo. Au sin kila ndende pa tapa. Yo ni samba sukaro ndendengo. Puni dundu birea lo mani rambata talai na menakalo me pa to le no mani bola. Yo sa tararoya ona kamba dondo lagi. Doni via ona singa ni tanda ni ona tuwa kira. Wakalu ngoti gimni na kalo singa dai. Wakalu ngoti kani sungulo tu bukan dosa. Praise the Lord. Na maro takabali buni muni ngolo mai. Maro takabali buni ngolo mai. Ena bakaro suli bikin ngolo mani. Na wale betul. Amen. Napa kasau tarawang bapa. Tuh bina kan yang belum bina juga tatalat. Yang belum bina kami. Kalau nggak tu. Amen. Praise the Lord. Leo besar tu orang item ni kami nuku. Yo. Tolu mana ngabir tu orang dah balik tu pulang tu nuku. Tolu mana tu item bertu. Sementara lebih tu kalau ni balang kau lebih tu nyal. Asin tak kelar tu mana. Amen. Sana liu serang amen tu item mati ni item mai. New medis. Tak sosal betul mai. Mati sana item bertu sana kami bikin ni kami nuku. Baka sau tiko, tamaru taka, lau mai wangan na pulang, pero mai vai time weekend. Okay. Naka.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. You have to know one another now, please. The Lolo in the Bekilai. We are family and we are one. The Bekilai. Praise the Lord. And my woman tomatani kaloni ko ito fellowship to my grandfather mother angir tek mi yo. Wait. Oh, tlat le budong sun bigum do. Angir tek mi Wellington. Praise the Lord. Awango one of the rangur. Na wole na kalo. Waya mutanga ba tiga ukem ni turang kilmar I don't believe that I will leave the service this afternoon when the man of God is here. Amen. No. I was surprised. No? God wanted me to lead the service this afternoon. And you know me very well, and I know you too. Continue, pardon me. Oh, sini talrasaran you know my bilu tekniko yo. Amen. Amen. Praise the Lord.
le ulinda msokutade. Kila ndo mara ule tuwe kenda tamani mara. Mara. Mutanga wakla tu mara tunike. Wakata tokinda batala praise lo timu mara so achinu ndo serike so ye. Da mara ke zerjingo. Praise the Lord. Se watu talego botalo tu item. Eu sana kere bi kum dona sipel mon bengo tu bi ndo be tukunelo. Aba mai no muten sara kana. Mai tukunelo takna dali kala be yiku. Tu ba bona li mara no mai tukunelo kay ba. Amen. Ada kau ni balu siate boli ku ketele uni masmasi. Omara wena kabendai na kalau sakilatu na kabingo. Ona butaka no kutukuni alo na same walu songa bulu kaba andua. Haleluya. Erekine longu ni chuke no na bali chama. E marau au ba bine binaka ni dambe tambula mai ne kabitu ni bulente ndai. Au ba bine binata kana lo mani kalau ya una matabu bale watirna chiko mo ivanua. Au rokoba undoka enandra kibebe isau satu kuno burobur ni sandra lu kana ngarabi kalau ye viau sanga itotoka ranga. Wari ni ndona kama udabuta me busika ke nomba kasama na kasar nga chiko melongo usada butenya. O bomba utavi kendra ndambe chiko na kabenda ni bugara undambe sombuta le me umbuli kendanga na kalau e kandi na chiko. Tauri ko ba ngumutua. Ito ni boso mai bigito tu na bango ngulumi ko ba binaka. Me kosaranga no bogolu tuma. Au bogole suo bwana bogoro na roko binando kai. Menone ne kabiongo. Na wale. Amen. Right. Second item. Make way up, please. God's anointing and all. You might not know somebody, the root to the illuminate. The Bible might be somebody. The Bible
Amen. Praise the Lord. Pada di relax pada itu saya ini tuh yang teman-teman tua. Teman-teman seri. Dua teman-teman seri bertemu praise the Lord. Dua teman-teman tua. Sudah teman-teman tua. Amen. Amen. Immanuel. Immanuel nakalo satiko pekena. Okua ni korere seko ya lolalai. Oara katiko nona bela kamulai. Immanuel nakalo satiko pekena. Immanuel. Immanuel nakalo satiko pekena. Okua ni korere seko ya lolalai. Oara katiko nona bela kamulai. Immanuel nakalo satiko pekena. Rainga Jesu. Rainga Jesu. Rainga boya. Jesu mana tu nakalo saukawa. Kalume ikoya na kamana revera. Eva katoka o Immanuel. Immanuel nakalo satiko pekena. Rainga Jesu. Rainga Jesu. Rainga boya. Jesu mana tu nakalo saukawa. Kalume ikoya na kamana revera. Eva katoka o Immanuel. Immanuel nakalo satiko pekena. Immanuel nakalo satiko pekena. Okua ni korere seko ya lolalai. Oara katiko nona bela kamulai. Immanuel nakalo satiko pekena. Amen. Ini tamu somutale. Sebuah tali tuan don rotu item untuk bulangi. Right. Walang kau nabe takan dai. Already curo tu action cross. Dorobo kinang manilango. Elestale nungo. Uti walim bulan tulang. Praise the Lord. Oh, lawan nulis komen tulang mo. Sel sarang walim bulan. Friend, tala. Ateni singo loani. Vitalo. Ni krondo vitalo na mos ni kete ani sele asi ni satu ngabe ko. Ro binen remak. Ro singo gani. Atu no ko. Tur ko leng ta chuvali. Nada. Ro to na nuengo. Praise the Lord. Wada bertulibim. Sir tu sa. Oh sintali to na accent course dani. Orang ngobiko berat, orang terus nak tun ngobiko. Oh cisu orang nak tun bebita. Cisu tun bebita. Kau bawa sampai berapa? Nak bawa itu lah. Amen. Praise the Lord. Bukan kita orang tinggi. Karena satu ngopi sampai pasar. Sini macam tu. Wah. Pasarnya. Bukan berikan kaya. Tapi tu bukan mau tina. Bari dia kompala. Anggur laut ada mata. Sakau sekarang tu orang. Praise the Lord. Bakal lo ngetekin senturan, dua kali kira bikin turit lah, lo menimba gue biar tunal. Oh, benar. Praise the Lord. God is good and all the time. Karena ndau ni sabe na kena waseva, tikine walu. Awanda bono na mode. Wa vengu talanga. Sa kimunindo ndonga chowa. Sabuni nongo tiko benaka. Tomando bagabini binata bale una kalo. Kabini singenda iniu. Ronin turi tiko na kabini kuwa. Rai ruro chiko na matangu. Rongo chiko na dalingangu. Pambu chiko na utongu. O simbula binaka. Sebab o takatuna kalo na nongo mula. O bagabini binata talangana kabini kuwa na. Biluta kena suksungulo tu lebena. Na kena sulibia una opportunity monduri na kabini kuwa.
Mubaya longa ngatanga indona tavingu. O kilaninda lotu do bata tiko baka vita vini. Ngoi Kristo na kabini singanendai. O baka binaga na kena soli na opportunity. Ena kabini kondendo na nugutkuni alo. Ena baka longa ngatanga indona tavingu, indona nganengu. Indona turanga tama baka tagiau. Echiko na kabini kwa. Ya kabini kwa ni na hotingo na ilutua ni nonda sota na kabini kwa na nonda rongoda na bosini kalu. My testimony tonight, I will be focusing on the decision making. Nandingin na kabini siga ni kwa. Ronondo lukavitu au na lesuba tale au susumay nando na bubali lotu. Turang na tamango e daga bagay bagatawa. Inaloma ni lotu esele eviti kiratuma. Au nanuma saratunga ni usang lotu. Au sangan dikila ni wala ko tsingai bali lotu nongumbula sangan di bakalo. Unge babani binataka na turanga. Au daga baga matentu na Ministry of Agriculture may biti. Nimbera ni keto migrate na ronondo lu rosobulgandua ya Amerika. Wadakaba indona bakatulawani wasarabanga indona DVD. We are really blessed tonight. Hallelujah. Because the same man of God that I heard his preaching way back in 2007 is still sitting here tonight, and he will deliver the word of the hour. Praise the Lord. As I'm standing here tonight, I never regret the decision that I made way back in 2007. Obabini binatana kalone kabini kuwa. Nandingi wadakaba. Dona turanga tama indambi chiko ni kuwa. Lebu na kasara la udruma na bubale ni kuwa. Au na binakata mumboleki na nanonda mbula. The decision as a parent, the decision as a father in the house. Nangauna urongoda kina induanga na dividi usaraba. Na ibunau ni na ulutanga ni ibunau ya the evil in cover drinking. Au susumai na bubale mga turanga. Lebu na kae biso sanga vatake na decision mauna da kaba. Au daga baga agriculture officer. Amen. Mbole na nogumbula because working as an extension officer, you have to go out to the farmers and convince them, encourage them to plant ngona and really contradict to the faith that I'm standing for at that time. But I thank God for the boldness. Upabili binataka na kalo na kabini sigani kuwa. Nandingi ya na kabini sigani ndai. Au sindo mandu ataka. Vivu no kedu tukuni alo taka kina. Au ndo tukuni alo taka. Au lao menen dono bubale sigani ni rauka. Wakabina kamenkoro. I never ashamed to share that. Baleta nyuma irevelesu. Na buno sama itiku kina ni kuwa. Do bana ni meo chikona kalo. Remember your humble beginning. You are nothing. Hallelujah. Now I bless you. I bless your family. Upabili binataka. Retuna mani saraba mai nanogu vitinani. Rendital talangasi ke roa chiko batike. Berni bukalustelani Amerika. Rochiko boli mai na luvengu mai Amerika. Ukilani kabini kuwa keto vital no tiko. Upabili binataka alisi chiko saramai na mbuda ni balu mai na Middle East. Chiko na Navy na mati balu ni Amerika. Mai bareni. Nungu dorobo chiko talanga mai California na kabini sikandindai. Upabili binataka na kalo. Never in our dream that one day we will migrate to America. Never. Nakanga wada kaba wa bagayo nandona bosa ni kalo. Dina manda ni tolo mata. Dina manda ni vagandondonu. Dina manda ni sanga. Kena kaususungi au tumberi dagina. But because I say yes to the word of God, that day, way back in 2007, as I look back tonight, I never regret. Obabini binatana turanga. Au dada ba matentu rendit talanga se dada banga sinibuli. Nandrebe ramanila nda sinidara. Lotu chiko. Amen. Because I was worshiping the church, I was not keeping the holiness of God. Na kena maroroi na sabasabani kalo na ngongu au sakatunikila. Di naman tani susumay na bubal lotu. Hallelujah. Au sakani toro tu mami baleto sinikila ni weo na bali alo tampu. Amen. Na baka Italia na mateni na kena baka bere kilangan na kalo. Au biya kachi ni ko turang na marama nan tingi au ngai kaba. Kero da kaba na baka tulawaya na kaba ni sikani dai. Kerongay saraba na kaya kaba na kalo. May viti. Nimbera ni kau tiketu yani na bunole buka Amerika. Itu sapa kami ni binatang na turanga. Itu yada ni Amerika lebra tu kuno begitu kem dona yada main dona may struggle bagalilay. Praise the Lord. But I thank God because we worshiping the King of Kings and the Lord of Lords. His name is Tyre the provider. Viva Rotaki. Itu lihat kuno dona bale bagital talangase. Me adoma na ngauna sa bagasalte kero kino rono bilitaki. Tu tigo abalele kerin do toso. Kito sengai tuba tigo me kito sa toso. Tandolen dona bale kito tigin ni kuwa.
Hallelujah. Na yalo matua ke na buku e kamana kalau. Praise the Lord. Da mai tungo ni Islandi le weekenda. And the bibu mai biti na vakasangara ng bulo tordaki. Hallelujah. I always challenge by Ngaselebu, always preach. Life is not in New Zealand. Life is not in America. Life is not in overseas. Life is in Jesus Christ. O baka binibina ka na turanga, bala talim talar tu may America struggle tal tunga. Hallelujah. Yan ang dingin-dingin kituwa na kama. Baka binibina ka na kalo. Praise the Lord. Ora ni kaya na daga-daga kina. We are blessed with the salary that we receive. Amen. O sa nakuha nga nitugunan na kenisaw. Hallelujah. Sa nga ni baka madala tagaraw, alim na nguna sa nonrotunga na wain mata. Kaya raw ni kama na turangan ay kama ni singa ni kuha. Praise the Lord. Nuredi raw tsuna lubengu. Romano tunga na lo manimbay ni kalo. Many. Nung kung lewa tiko na matibalu kin mamale. There are a lot of temptation. Pimaluay batigir na dorbo. Ngay lebo na ngona kitong tutu. Hallelujah. Tuyan yo ko na buta ni balu kito vital no tunga na taliboni. I always because I love my family. I always stress my family. Tolungan na kau do mamibita na kalunga artu kilame wale. Kalunga nugumato wale dakadaka sa ko saranga. Amen. Ang kay babin binata na turangan no na maruri raw. Sanga ni kalman bale ni tunya lo tsoni ko that I'm better than any father that you are sitting in this house. The challenge that I want to put to us tonight is the decision. Ding. Balat na rono dulu kabitu nongun digi takamaya. O sarabalesu na kada ka na kalo wikito may wal. Randiri taltalang kasi andon doon may sakadibi no nombula. Weekend na ndabit ko ni kuha. Kaya baka ano mo background di ko lang may na health department. Nindo ito ko na appendix. Ni kavambote ketiana na appendix sama tinga. Amen. Nanong kila. Kaya baka nindo ito ko na appendix may ngaw. Wao dabutu may saweke. May ngaw. Amen. Nindo ito ko na appendix. Na buka yan na helicopter suba. Ingarani na buno chikina. Na balimbula may buka tag may suba. Member ni kavambote na appendix. Mesaya di balimbula mesele. Na maramanaw tingu. Au sanga ni kila. Vida na singa na kena sa kavambote ketiana. Baleta. Matainga ni mbonge mosikina. Na kena tambu sarang arong kay bimbo ambo kay nandun na marama. Doon na marama kay bimbo ambo rakatala kitena. Praise the Lord. Baka binibinata na marama nga ni kalong damit ko ni kuha. Masusar may ingilandi. Sa chikoy balimbula. Hallelujah. Nuredi ko sa tangi tungana. Libuni mosi. I thank Global Director who is seated here tonight. Vuka tanga may doon na masu. Baka binibinata kina kalong. Nganguna sele kina. Nanana sa rombota tuna kitena. Doon na sele, doon na stitch lebuti kitena ngo. Na kilaba tamata ni sa kavambote nga samati. Au sinikila sa vida na siya na kavambote. Nangone sele kina sa anana kevitu na kiten. Bulan-bulan binangatiyo sa kevida nga na siya ngolo stale Amerika. Hallelujah. Na kaira ni da kamana kalo. Ena siya binanga ni kuha. Au tigo may Amerika uvonga bagarua. 2 times I had an accident. Kaya ako sa lawa ya Amerika ndo na wabuti wika na Richmond Bridge. Mbaleta ni tigo na loma ni ba ni kalo. Mbaleta ni wan tingin doon. Ngay maroro yaw na kalori sugot ko man nadang do na matakalilay lagot ko na air condition lo man motoka au mode bagaruan andela tiko ni mobia au may American to na lebu ni lining on sala au ngay sinidonga ni udiditu na freeway au ngay lidonga tiko na do na ngon sala bagambay hallelujah au reba tunga usamo de au ngay kinda dalanga ni sa dambolo na lalanga ni lori na mbay simente bagarua au na numa ko lai reda na ni rumotoka kona senga bang duri kilani rona kena donga. Baladaba. Balatani wa kaba indoran tinggi. Mau tiko ngana lo mani bani kalau. Da tiko na lo mani bani kalau ndendre na lo mai. Turanga na marama. Ndendre na lo mai. But because you in the presence of God, God will protect you. God will provide for your needs and wants according to his richness and glory. Mambale kami ni singani ko biba. Along nga tinga. Na ibalu kemani kila na ibalu ya chingo mai na Middle East. Nungungonele o chika saranga ibaren. Kimambale vola ka saranga Irani. Hallelujah. E kila mina tu Irani ni Amerika e toko ni Israeli chiko. O sa rede chiko na news o sa vamure chiko na news. Lutuko ni alo chingo indona tama indona turanga tama iko kawita ka chiko na lumemo. Vamure chiko na news. Hallelujah. O sa tiga bu raida na sa tiga bu pa lutuko sa ukuro Israeli. Irani o ndambe toka mai na airport mai Sacramento ni bagaro chiko na maramana tingu mebuka mai. Mebuka le sumai ben kuba. E tarayo toka nunguna numa chiko na lumemo. I was sitting there alone. I was thinking of my daughter. Kilometers away from us. Okay. Vosa mini tunga mana kaluturanga. Ningai marora na lumengo. Yana buna. Kero mabiyotini. We give our all to the things of God.
Because we look at it as an investment. Giving to the things of God. Giving our talent. Giving our money. Giving our all. Because to us that is an investment. Hallelujah. Baranalava. Au sindra ni maro na lubengu. Au sindra ni tango makana na gumatubale. Na kalundundua. Ene kabini singa binani kunta. Sambula turundura burubura. There are a lot of temptation in this world. Especially, we are living in America. Na state kita tigo kina na kalamaruana illegal. Lebu na ka legal tu kya. So libi kanda na nundunu. Membale, our children are vulnerable. Hallelujah. To all those, but we thank God. Amen. Maybe so tagi non rambula sara. Edo ba nembagi bangone le oba kadurbo. Au sinra ni da kaba turang gen maram. Na kanga gero da kaba ba biutini. Bikon kerung garabi kwang avalo bindina. Barora na nona sabsaba. Kerung toko na nona zagazak. We try to give our best. Ito singa yo tigo ni tu iben mai ben kuba. Kerung libi rorua. Working as a caregiver, ni go libi go sin sombi. Amen. Gay tegebu event kuba kero salibi. Bo indole singa me daga na event kero salibi. Hallelujah. Kero yo tinga me na libi ndonga na mada ko sambat tu talgo ni slani. Amen. Chona mbili. Saumi chona kakede. But we thank God. Amen. Tu mai biti. Romai reda tu na kada ka na kalo. Obi ba lo nga ta ndona tu na tama. Dona maramatina. Dona ba na sar na kabini sikon dai. Na basically it's not by accident. God ordained. The meeting tonight is God ordained. Maybe a father that you are seated here tonight, you still not make a decision. Hallelujah. So na ka semerani vakandina ta ubia kabiko undur tu ngondo ka libandina. Vakabina bina ka na kalo na ka kabachiko. Loman ne tu batu walu sarabi ro no lubengu. Sarabana marama na utingu. Na ka ro ni ta kabana kalo. Kitu maro ta tu nambula. Hallelujah. Ni ketu tiu mul maika. Na kalundon doa. Keo kana investment, we have investment. Keo kana insurance, we have insurance. It's not a small insurance, it's a big insurance. Praise the Lord. Amen. Kaya raw ni ta kabra kalau. Susumay lang doon na bubalen ramon ang amen na koro. Amen. Na kaya raw ni ta kabra na turang. And about sinda. Maybe somebody that you are seated here tonight. Kung ano mga ni wala lao tungame mo iwarong taltala tu buno ni ko. Awya kabiko. Rondolo kabitu. Tamata ni kalo enda michiko ni ko awarong adano ni bunao. Awamani ba kayo kina? Hallelujah. He was just a vessel of honor at that time. Maybe he will be a vessel of honor to somebody that you are seated here tonight. So please, when you hear the word of God tonight, make a decision. Meba kaunduri tu ni ko. Aula o tu na bese buru sa di America. Usangge litako sa Canada, au litako sa England, au la ko New Zealand, au la ko Australia, au la ko Tonga, au la ko Israeli. Hallelujah. Turang na tamango da ngai ba tawa. Nona da nga nanda ungrabi rital tala karta na boto. Usang nikila, usang buka tu na buru. Ena sigande da ketu tako sa may biti. Eu ni tingo na hotel au rebi taka skindo na rental. Nakaluhe ba rautaka. Hallelujah. Au sabu ka mai transit mai nandi. Rosada, pondo chiko mai na wanga buka, au kenda bel business class. I work in the Ministry of Agriculture for 16 years. I never sit in the business class. As I was seated there, only God knows my heart. I thank God. Lepo na ngona nda peda na kanikalo. Hallelujah. Lago tu na bese urabura. Moderna na hotela. Kanya na kakana. O reda tu na kada kama na kalo. Baladaba. Nandingi. O wada kama na rono ndolo bitu. Wiwa kani na kama ni sigande dai. Ni waro tinia. Na nuku tu ni alo kane bolo tambo na bagaru ti tulu sa mulu tinia diwa. O sa buti lo malangi urabura. Ndai mekila. Todo mata mundo na mbula gina mati. Don digi ta manta na mbula. Mbula gina goi ki mundo. Kina no mundo ka ni wasu kabi ko na langi. Vedere nando kai me non ndo na mbogni ku. Amen. Tama susu talabando. Kuni ala rongo bina katuro. Matango He been lots of he leads guides baklo. Petro ni ngau. Angono na kabongo. Amen. Praise the Lord. Now, last item. Terus anggir tu minggu. Halo. デ
Di. Sambul pinakanawa cinggu. Santi di ungkir ngotal nanti mumu. Iyo. Itu apa? Di ko kilapin akserangan abu ni nunggu ciko New Zealand di. Aula ko may iki mo may kata ko may balit ciki mo daw nunggu bicinan. Au sinila ko to may iki balitan nunggu biala ko may. Di. Halo. Siyang dolang aki mo do. Asang kayo din ko masarangan ko ng giri. Nunggu bisa ambisyo. So, kanina katakan ko. To na kung sumpah ako. Para wala kaya to trip dito mga cells. Bila nga bikin to na choke. Tading. Siya mo man kami na mata. Do sityo. Dalos salah ko man aki mo do. Ang anong ko sini biala ko patikin to. Sabi tundun do. Oh, okay. Beda. Ito na chika mo na naman ko. Thank you, man. Siya. Rumis. Tading ko. Asang giting ko mo serangan ko ng giri. Giri menawat cinggu. Kuno mo ko horto sa kita lebat kindo tangan. Tading ko ulah ko menu selain cinggu. Mau kata kami beli cirtun gue cinan. Nangon serangan ko yo sabi alak serangan limutin. Tanong ko to kan urto sa liur to sa alak kapalintanis. On serangan ko sakan na dasar to ngango yo ausasin kilasan adap talmuda ka.
Amen. Praise the Lord. Luana action cross pinakarto na kami na dorobo kinangonila na kami ni kuhay. We are emotionally moved with action cross to make. Ingang karon ni pinakin na dorobo kinangonila na ngongo. Muni ngay kan kurmo bigo. Sa last talento. Kele ngani wanga ngoni lengo Yesu Kristo. Ameni. Na wale usara. Singo talaitem. Praise the Lord. Naka una creira tona presidente dona série, o crei que não tá nisso na assess presidente logo vai mais. Não tá nisso menda sol manda. Ameni. Tudo aquele. Ratu, mas logo na sol. Krai manda do bagi sombo na masu. Turanga ki mami baka bini bina kabi ki muni ana kabi bina ka indintai. Bina bale buna no muni be baka rota ki bina bale buna no muni be sotapi. Bina bale buna no muni tubu ki na nima mimbula. Rauni ki mami tigo tale na no muni bale na kabi bina ka indintai. Turanga baka ro me ki mami na solika na buku ni no muni taka. Do turanga na tigini ni mami bengaravi na singa bina ka indintai. Mami tambora, ki mami masulaka, ki mami bakalunga taka na beilinga ntondo na kabi bina ka indintai. Boleh ni loi ki mami turanga me pakai kaina no muni bosa turanga me ki mami baka tobole ki muni na kabi bina ka indintai. Ki mami sang ni baka tobole turanga indona tamata indona kawale ki mami mai baka tobole indua ko lawana mbula na kabi bina ka indintai. Mami sa masu ni ndola bona katumba na kabi ni ko turanga. Ni bakalunga taka na beilinga baka ndundua bera na tama na tina. Saya ni ngula da buir ni soli tamangu sam masu ni pangatakira merana dinarara mamasi matuituina buni be bakalonga tatakin deon ni be bakambulai kamerna bole Yesu Kristo na buno da bera tuda ke kinana bandra ena ruko ni mata ni singongo bina bole buna ka bina ni kuwa bina bole buna yalo sireki kena yalo ngalala imami masu na bukumuni Yesu na ni mami turanga ka ni mami bakambula. Amen. No
Praise the Lord. God is good. And all the time. Amen. Tomando tortong na binongo. Pabili na takatigo na taltalangase. Si binanga ni kuwa. So nangona kero do sotakina. Tuno ko sande de ko sa taon na numikito chiko. Kero mo sotitigo na si binanga ni kuwa. Sande de wala ka niro sa mulembaki. Kero tigo na bibo soti o ubati kerendini. Ni lewo na kito salo ko New Zealand sa may rauna sugulutu o sa ngani solito ko nangono me keto may wa binakin lo ko may ni ko kito may bibito ko ninga wa binaka on se tiga bukin se sanga bukin se nobody know us. You allow us to come here twice, and we spoke again this week. You confirm for me to come. Sabi naman nga nyo, tubuti ko sa ating malaway. May iba itabi na matakaw. Ito na isa. Amen. But we are so blessed. Thank you so much. Ondo tale, muli matawale, matawale baga assemblies of God. Nabunong ko sa mga pinakin. Kito sa blessed na kisarani ko. Wala mataka kito luto matakirto na kingdom ambassadors. They canceled their morning service. They came over. We are unayan na nungutatan. Nya lote tutuwata kan gudur mai bi tali gudur bi tali lai gola mai mo wala mositi because we went through a lot as a church waka ridicule taki to a level waka ondolo mana kina nindo ni taltala sindo ni sungulutu me waka ndo butu kisombo because we went through sa kay uno kedo lago kina ondo tawala meu visiko na bibalot. Ito kaya ko na New Methodist. Kaya maganda doon ang kasilibo lang mo na ito untuk kaya lako levisi ko doon ang ganibola. Because on the day that will come to heaven, Senior to unduri kaya orto na New Methodist All Nation AOG, we will be standing there as children of God. Amen. Diyan ang ganda lebi buto niyo. O kaya sarang wasin buhay posting na may bura-bura kaya sama yung nebutungo. Amen. Yeah. Praise the Lord. Again, minasalwali. Kaya saya la taga mga biwatin. Kaya doon may mga ruan nandun na matento. Mga ruan New Zealand, mga ruan Australia. Doon yung baki. Naniro lang kayo may nandun ito nito program. May kito, kaya makakit ko yung North Island. May kito na basic ko may. May kam doon. Amen. Ya, ito ko talaga muna lawan ni Viti. Muna basic ko yung kito. Nakakawan doon bisa ati ko. Kaya doon ka rin nga si bisa. Sa alam may sanong ko, lawan niya sana. Amen, yeah? Hallelujah. And natiko talaga na numunin na pakita bitiko na miracles do happen. Na numunin daw live bitiko na bilutulew. Hallelujah. Orto na AOG may Australia. Tiko talaga orto na AOG may Amerika. Orto na All Nation, orto na CMF. Na baka nga taki ni my TV, may kim ni Zoom ni kina, mera rage ko rababa ko sa rekila. Uy, orto na pentiko, orto bilamani. Kaya man na pentiko, ay nga ito. Kasi ni pentiko, nga ni pentiko. Amen, eh? O baka pinag ni undo niya, ni kitundo bose, nang kasiliwi na ulhabas. O baka pinag nakalo ni, yato may indo na nga una, may baka indo na history in the making. Amen, eh? And undo niya, ito ko na nga ni kuha, ni Rawan did the walk across the name of our churches because of the God that we serve. Amen, eh? Yan ni kuha ni umber niyo bagay tabi, o sa tukon si Wiran din, ayun ko na may pambulamanda, maurit ko ilibo na maraman, so ni kuha. O nasurito ka, hallelujah, Racheli nuku, Ulono, maramani way tambu, was we know a wadi, and to talk la Kemba, hallelujah, Kero Sotana 1984, Kero Wamotalana 1984. So this year, November 1st, will be 41 years of marriage. And I'm really blessed with this woman. Amen. Kero Sota ko tuwi nakasartunga. Onen daw lo tulako tunda umakenda na nonengo. Rogay sota kinando ataika. Amen. O baka binaka na nona bibo ka bulidi. Lomano tuna nung gumbula at tapako ito wala rawa. Ayangon ito wala rawa. Amatin ito wala rawa. Abaka Italia sa kay baka Italia ni baka Italia. And he nurture, lead, and stay with me, and gave me 4 beautiful children and now 7 grandchildren. And
Niu kada mo titu na biya sa ibura-bura na bunaw. It's because of a woman standing beside me. Because I know everything at home will be okay. Amen. Au baka minatakin na mula tseli binabakalibu na alawinaka. But this time, sorry to drag you from your seat and say hello to the people. Amen. Quando kilando mbes na baitabi. We are humble. Or the invitation binakalebu talgase. O tortala ni ko vi ako tanga na katu kono kasile kito kerbi baso ti kemanindo na ngono kito badal kata kanalo ni kalonom dimbola. Na buku ni New Methodist kina ni tomato bala rich ngoro na lubengo. Wati kerto na 5 na makumbungu e rotal nga na nito ngoni sus kito lewe vi wachiko. Rono ngoni sus ngo endo ngoni ni tasir endo e vaso ni tasir. Au sinkila sa da na bibeka ni bikito ni tasir e rotiko bikito rono ngani ngo. Rona friends ni makumbungu kwengas dondo. They've been with us for the last 5 to 7 years. Arto samba ki rusngavulu. And on behalf of my family and the big family of New Methodists that are here from New Zealand, America, and Fiji, kito kerbi busoti. The busoti kito so nangona we get carried away in preaching the word, but we may be stepping on your foot. So sorry. Iba kando nang wana may badalakan ng tumbol bibe kanya. Aun singkila aun dorong adito naman raskan bikero sala ko timekin. Every time we drive past, aun do kabi ko. Nanon rotuan lo totalgas. We've never forgotten this place. Never. Nang wana ngengire ni kino kame kamo ko. Okito nito songom sa woti na nikwa. Eto stale nito songom balatan na naman do songo. Hallelujah. And we are just so blessed, so excited. Ikito kila, it's all of God. Wabi na kina bona turanga singindo na kanorinto ko na ravi kende ni ko. Awi ko tikenda ngana was niklo and chonindo ndoa. In the beginning there was the word, and the word was with God, and the word was God. And bakti ko sambol ko kana was sa tiko kina kalo ko kana was sa kalo ko kana was. And nabuko ngalin was niklo kenda mai sota kina. Ere kina matenele kito ni ko ni kito redirto na kingdom ambassadors ni rtolak may on rto sa sanglo todo ko kito may lutawan. Awu ko kabe ko man, what a blessing. Kento loto bat kirto ko kento nga imbitan to loto to gali loto bat kirto na kabine ko. Awi ba ulum bale ni ko melata na nango appointment na specs na li check takin matang ni ko. Sa bola ko kabi yerto merto sala ko ngama yang musa sombutuan. But there was this niggling feeling in me for me to come, and I'm glad I did. I'm glad that I accompanied my husband to come, and I'm so proud of God and what He has done and continue to do. Na nondo ustunga na was nikalon, da tormatu na was nikalon, da bakana naman na was nikalon, da kanya na was nikalon, da gunuban da bakana no taka na was nikalon, balatang na was nikalon nga bo ni non tombola. And as sing na kaniko, ito ko ni weekend na samin doon doa. At so na kinito ko ningi ito ko na bango weekend. Sa kalong at na tamate to. And but sang nito ko batikira tamata da. Sen duri batikira na tamate wala da. Sen dambi batikira tamate doia na biba kalilange. Ka weekend na was nikalon. E bakana no mo kwa na bono ichaba. And na we sing again na bimbo. O kwa e baka na boni kawete na bati ni why e wota kana wana na kenango na dina nanro na senga star malai ka kevetana and ayalo. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, nor stand in the way of the sinners, nor sit in the seat of the mockers, but his delight is in the law of the Lord. He meditates on it day and night. He shall be like a tree planted by streams of water, bearing fruits at the right time. Its leaves will never get dry. Whatever he touch, he prospers. And the anointing of Kendaru. Ke sanga nila bondoro la kwa ina tiko nila. Ke lala na kobati ko durai na tawa na kobati. Ke ko duran do na kambani sanda do na mesongo ko na durai na dola tale na kambanya. Ke lusi tu en lala dindi tu nela bo durai do don me adake do na ka. Ka ke ko tarai na yado. Ke ndo ete we mate ta ko sawi ko na bula. Duran no mate bala bola ka na bimbu en bula. Bala tana ba sanga ni baliti ko bala tana bos nikalo. Wang ba utamanda na bos nikalo. Bala bos nikalo we sanga ba kan do ne le weekend na do na ngon. Trust in the word of Lord. But na was nikalo tukun weekend na samin do non rotini kadi do non rokalima na was nikalo kwe e senga wala ngani vina kenevamo e rama na no sala. Psalms 119, 105. The word of God is the lamp to my feet and the light to my path. Pamboti kwe. Nada banga nandre kon tambi tuku kini ni koni berni rongo chiki weekend na was nikalo. Kiko savi give up sa lana dindi na kachungo rival. Sombe kana mati tabi ko tiko. Yoko sana no sana rawati ko na bulangori kena mati ngori kako bakando. Kaya ni talendre tiko na lubiam sa wada na bosa au kati ko yawe ebitu na makumbungu.
Amen. Irto kilar to sa do berbo lelew. Semberindo mirto mukuta. Lakutunga na bossa. Lakutunga na bossa. Sa kaya nga berto, okay, meet me at the dining place or to kila ko ay mama tapalilay. Di sa kaya nga berto, meet me in the room, close door to kila ko ay tarambi ko na kisya. Amen. Trust in the word of God because you cannot control. But God can. You need to believe that He can, He will, and He will never, ever leave you. Because He's your God. So be encouraged today. Don't give up. Continue to serve the good Lord. And another thing, I came in this morning, my heart is really blessed with the worship team. Let's give a big hand clap for the worship team. O eu tondo na neto vale un domo velon sindo lang ser. Orto nyorto teleme na lang ser o virtu no lomo nyorto lang ser. Amen. But one thing, the gifting that I have, when I hear a song, I know it's anointed. When I hear a song, I know it's not talent, it's anointed. Ahora ni la katuna ser nento eventually le bona katikan vendo rondo lubiang betorori de chikan worship team. Ana kan visita ki kwaya e ofale na ser, ofale na ser. O irabale to my rabali liwa da ka sanga off to na ser. I don't go by the sound and I don't go by the talent. I go by the anointing and the revelation of the Holy Spirit. Walking in today, hearing these people sing today blesses my heart. Nakabali na nomdombola na worship team nikwa. Thank you. So much anointing in your singing today. Really, really blessed. Yeah, I'm glad again. I'm just so blessed that we are all able to come together. And do na turanga rebinak la kome imbenga. Keto la kubachik me nising ni koa la kusartu me viti rokomando kati kena na turanga binak talba kaleba na visureti ngole ni veketo eroni keto durme kena na nomdo vale amdanga durme na vali ko wasini vakavula ngokila ni nongo nini keto chike. Amen. You know that's that confidence that you feel when you walk into a place. You go say ni rere. But you don't do me buy an elanta. But then the Ruchunga Navale ni Tamanda. Tamanda Tozoko. Hallelujah. Jeremiah 32:27. I am the Kaloni, we are son of Kedanga, the Vendren Revia, Mother Cav. I am the God of all mankind. What can I not do? Trust Him. Whatever situation that you're in, He can. Whatever that you're going through, He can. Don't give up on life because He hasn't given up on you yet. Give Him another try. He's the God of a second chance. Hold on fast and hold on to Him. He'll turn things around for you. He will turn around the favor to you. Why? Not because of you, who you are, but because of the God you serve in the power of the Word of God. So serve God in spirit and in truth. Don't just come to church on Sunday because it's Sunday. Come to church. You come to meet the Creator of heaven and earth. An opportunity for you to come, raise your hand and tell Him, thank you, my Father, for the week. And I give Him back the glory and the honor to be His and His alone. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Heavenly Father, we thank you for the word. I pray over your word. Thank you, Father God, it's a lamp to our feet and a light to our path. Your word says that plants will die, flowers will wither, but your word will remain forever. We need that word because it's alive to us. I also pray over the sanctuary, pray over my life. Thank you, Father God, that we are coming and we will feed from you and you alone. Bless everyone that are here and bless those that are watching. We thank you, Father God. Every word that we have tonight will be a source of blessing. We give you the glory. In Jesus' name we pray. Amen. Waka suso mandanga buwana turanga. Kesa no muy toko choba. Wa oche biko toka sam. Nada vai muria mai Roma walu tol sobul kandua. If God is with you, who shall be against you? Amen. Our bulletin about 14 minutes, and the Lord was speaking to me. This is the message for us today. The title is Romans 8:31. Go and read. But the message is from Judges 7. Gideon. Hallelujah. If God is on my side, if God is with me, I love when the Prime Minister of Israel speaks, whether to his cabinet, whether to his enemies, or whether in the United Nations. He will always quote the Bible, either Joshua, Joseph, or King David. We need
Christians that are bold enough to talk about God anywhere, anytime, in any situation. Hallelujah. Touch your neighbor. If God is with you, if God is with you, if God is with you. Hallelujah. Hallelujah. If you have a homework tonight, go and read Judges chapter 7. But I will not read to you, but I'll tell you the story, a briefing of what happened, of what transpired in Judges chapter 7. The Bible says, 32,000. Kabat ikaw, 32,000. Kabi ko to kasamu, tolu sa umul ka ruaudolu. And the Lord said to Gideon, Gideon, there's too many people with you, because when I will give you victory, they will not raise my name. They will say they did it with their mighty hands. Hallelujah. Most of the time, the blessing that you receive, it's not yours. It's from God. So when you receive it, remember the one who gives it to you. Amen. Sama iraw na degree, sama iraw na master, so we can delay doketa. Gaya na numatiko, o the imbuta na mona na sel ulumo. Ondo kabir dorbo, era bakit may baranse, se timini nanonga, se timini na tasiri, so suret virtu na timinandi. Na nomumbutu na nomuspiti, sanga ni sulyo ko tamamu, sanga ni sulyo tinamu. It's a talent given by God. Before you are formed, before you are conceived, in your mother's womb, I already knew you. When you are sitting here today, remember, God knows every hair on your head. That means we cannot hide from God. So God is with you. Touch your neighbor. My God is with me. My God. My God. And when your God is with you, Nisa, no muy toko chowa. Kesa, tu rabiti ko chowa. The God that I serve is behind me. No mountain before me that I cannot tackle. Amen. Kesa, no muy toko chowa. Kudita le mekyo gumela. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, glory to Jesus. Sabi ko ito kasama, iko may lotus yung may sarsara. Kuha niyo may sarsara. Doon na ka na doon koroyan ng gito, siya ka ng gito mong gito, kuni sarsara ba na limu tsaka ang sumo. Buto ka, tekal siya nga. Andragi ng bunong gori. Amen. Niko sala ko may lotu kuni may sarsara. Ngayon limu tsaka, you must be part of the message. You must be part of the singing. You must be part of what's going on. Ike, no spectators. Tabi ko ito kasama, no spectators. Coming to God. No, saya nga na sarsar. Saya nga na sarsar. Kako ni ko dapat ko makandua. Kako ni ko makarete-rete tiko. Kako ni ko may mole tiko kay sarsar. Yan na muna, itukin na, pentiko ilo tupaka sosa. Dami. Nung tabi na kaya ng dami. Nung tabi na tulaki. Amen. Sanga ibi pasi na timinibiti sa Toro Senta sa ambutu sa sulia kiloma. E through my fullbacker to be pasi sa skoa. So sa mo dito nga siya nga. Skoa ko ito na skoa tumbo ng gani sila na tabay na kagad. And you come to the house of the Lord and you sit there not experiencing the power of God. Amen. Baka na sere ko sa kamandangani saw. Amen. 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 Pentecostal power in na kaya ndaw ndo tanikina. Kanibol tambo. When the days of the Pentecost come, taba, there was a sound from heaven. Sama so sa Tagalog, yeah, Pentecost sound. It's a sound like a mighty rushing wind. Like a mighty, it's not a wind. Sound. It's a sound. Daga tu na tarala kina singin rin kina kababeral sinroban doon indo igrita ka na uwisa. Sa daga nga na masumasu, daga na baka binibinaka. Or tu keling ay tumagurin na uwisa. The sound of heaven disturb the spirit of this world. Amen. Amen. Tarungi ko to sa mo ikong bawi hapal at tu na bura-bura bagayalo. Amen. Sir tu tao kila tu korto tu kaya sa mugod. Amen.
O lako mai lotu waka endo lusi mai na vi mo ilavo. Waka rumbu tu mai go sanga ni vi andrendre. Sanga ni vi abagambula. You come with your long face like you lost something. No, you are coming to the house of the Lord. David said, I was glad when they said unto me. Oh, hallelujah. Niko ngai lako mai vali lotu sa kelenga na motoka ko saba kusuku sa mai. Ngai laka tu na praise and worship saba ka tu tolo mai na mu kanda rika. Amen. Ko sa toroba na kalau medaba. Medaba. Sa duru mai mateni gato mai. Karabi chuki kena kalau. Ko lako mai ko mai ndur tu ka ko thola tu mai tamani thola levu. Amen. Amen. We're supposed to smile at the storm. Regardless of what we face, the problem, the testimonies that will come your way because you are trusting in God. Amen. Don't sleep on me. Don't sleep on me. Amen. Doon siya nga usureti may pamusan no. Muli bagitabi. O sa alin duri dake, o kaya ito na Presbyterian back. Sa alak sa doon na siya. Rejoice, rejoice, rejoice. Can you stop the song, please? This is not old people's home. Amen. When we come to the house of the Lord, the excitement, when they touch the keyboard, when they praise and worship, when they sing, we have to do our part because we come and serve God. We serve God with our giving. We serve God with our hand clapping. We serve God. Now God is serving you with His word. We serve God and then God serve us with Bible study or the word. Amen. Dolabando angari nganga. Iku mangara chukue momona. Praise the Lord. Niko sala ko may balo tu bara utagi ko mai. Bagara utagi ko mai. Niko la ko na soko bagaviti puleta kalabata. La ko na kena thoko kena sau. Orto na turanga sote kena bulasat. Sa yao tungani sa mboi tu na katikura kena sende. Because you are coming, expectation. Ngai lako mai pai lotu. Hallelujah. Waka rumbu tu mai waka ando aose. Sa sini bia lako le thola ni mai. Amen. Lako mai buana kalau martalaba. Nongu itoko chaba. Kesa nongu itoko chaba. Hallelujah. Am I talking to someone tonight? Sampai ro tsingo nongu talnoa. Sampai remunau. Sampai au bia introduce takatigo na lesoni. Kami kanda ne voltamu. And ngauna sa sakina na kalau is too many of you. Tell them that they will go and fight tomorrow. Le rusa bulu karuna undo lu sala ko bale. Ralamu. Rere. You can come to church. Indo ngan legalilay. Ali mo do kalu. 22,000 people left home. When Gideon said to them, we'll go and fight. Sotia. Kembali sakit katungan uniform. O sa makaloy dake. Iko makarakin at iko nga mo uniform mo. Dara show off katungan in daleo ni lotu. Amen. Amen. Niko sangkarabi kalau na numatiko. Iko ngarama chuko indo na kalau tiko na sana kedanga. Kani bolo tambo ko na leon na buso chuta. Kani bolo tambo ko na windor na muno mamada. Kani bolo tambo ko na yalo ni batule bu na ni biwa taki. Kabi kani bolo tambo o ko na matani singa ni yalo ndonu. Kani bolo tambo ko na kalo bolo singa serutu. Ya ukayo ya o ko na tukini wabu mai katara. Au kayo ya o ko na tukini walikana mai teperia. Au kayo ya ni o ko na ndongoli mai keniserete. Au kayo ya o ko na linga o ko na ngale ni ase na linga Samsoni. Au kaya o ko na chito ko na linga Moses. God, when He's with you, wag usabi ko to kasamo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Amen. Then God see Gideon, 10,000, still more. Take them to the river. Anybody that drinks like a dog, send them home. Amen.
Anybody that scoop the water with his hand, that's the one that you go and fight. Kanibolo Tambo with 10,000, only 300 take the water with their hands. So 9,700 they have to go home. It's not the numbers. It's not a big building. Ruanga letolu. Sometimes we come to church. Ye kanibol tambe bida. Ruanga setolu. Ertu pakadabutan na ngo utsiko. Hallelujah. Nada ba ilutukina na standard din baka biniminaka. Ni lalatunin na mendame. Amen. That means we are trusting in the physical things. We are trusting in humanism or physical or kabakayango. O sini trust katiko lewe dua, se lewe rua, se lewe tolu, ertu pakadabutan na ngo usatiko. Kesa no muy toko. Hallelujah. Odi talme ke mumeda. Amen. Buki biko to samu. Esona ka kuna sutama iwa kolo. Esona ka kuna sutama ibale. Esona ka kuna sutama na madoma ingo. Hallelujah. Amen. That's the story. Hallelujah. Now the preaching. Nisa no muy toko chobo na numutingo. Oko na baka ngatakiko. Kene mata iru na yalo embasi ko. Ndu na yalo ni rere. Kene kero na yalo ni kuli. Amen. Nakalo na sini tota ki kenda ro ke chiko na yalo ni rere. Tariko toka samu rere. Amen. Na lam. Meka ko nya mo John lam. Biki mami mai loida ke na diu. Amen. Sandu na ka pa mi ke to na Pentecost ni to tigo bali lo to ka do na taiga na cage. Abo kitu. Ni ko la ko na market to kili mo do tu ni ko taltala. For me, when I go to town, I make sure, if not church logo, something about Jesus to wear. Hallelujah. God will be with you when you don't have the spirit of fear. Don't taltalngase uluina deba ratu chona uluina deba. Amen. Amen. 1999 tambaki na Fiji Times the Evelyn cover. Na vision ka ambita biyo na kalo. Sa girima ko kaya already na namba ni no mutaliboni ita and Fiji Times. Kaya ko lang may subang kaya ko may in Newtown. Et suko kina na Jesus dispensary no na bani luto na turango. Amen. Sa doon siya ko isu sana numa o sa maning girima ko. O sa suko isu ato na daro lang may. Lang sarani. Sa kina turang sara. Lang may kino sa may dami. I saw your vision in the Fiji Times. That vision is 100% correct. I'm one of those that start the AOG in Fiji. When we go from village to village, that's the message that we preach. And the AOG spread right across Fiji because of that message. Holiness of God. Preach holiness. Holiness and holiness. Balatanindar. Tabi ko to kasam balatanindar. Sabi ka na Pentecost sa sali makatang butal to na. Hemani. Nikito vital no nakasili mo to nuntutubo na sa luto. Let's Pentecostal pastor rise to the level of Pentecostal. The same street, the same city, Peter stood up and preached to the people in the city of Jerusalem. Era sawabo gitu ngagura sote ni bali vivesu se bali lotu. Era wabo gitu ngagura sote ni Roma. Waka sangraiti ko goro na sini karuana. And he stood up with boldness. God move in your life when you are ready to talk about God.
Kako Paula Roman 2 sinigaw na usa sengani mando ataka na itukutuku binakani sa tiko kina na viva kamulay bir sa pakambota sa liu bir na chu kamuri biken na kay matintutani. I'm not ashamed of the gospel because the gospel is the power of God, brings salvation to those that believe. First to the Jews and to the Gentiles. Pentecostal church, kaya binakata na tamatame, lakumay, we become relevant. Namatintu sa sinindig kita ka na lo, tumanda ba? Irrelevant. The church are irrelevant to Fiji. That's why they are not calling the church for the answer to the problem. HIV spread, young pregnancy, the drugs that's skyrocketing. Amen. Do we tell no about the sort to the ministers que me be killing? Na lo tu sa sinda ka na itabi. To talk on a blessing, to talk on a provision. But first is holiness of God. Don't you know that your body is the temple of God and the Spirit of God lives in you? And those that destroy my temple, I will destroy them because my temple is holy and that's who you are. 1 Corinthians chapter 3, 16 and 17. Songolo to bebuna utagin na holiness and holiness and holiness. Don't worry about the blessing. The blessing will look for you. Open doors will look for you. Provision will look for you. You look for God. You look for God. You go after God, and the goodness will come after you. You don't look for goodness. You look for God. Pakasagarato man na matan tunikalo. Kay na nona yalo dudono. Enangay soli. Enangay soli. Enangay soli. We kakelengango me kenekure. It's an added bonus. It's not the real thing. Food is not the real thing. Your work is not the real thing. Your money is not the real thing. The real thing is the word. Oh. Amen. Kichoni. Amen. Kau na soliana gangabi kemundo naka kemam sarawata ni balu na lingay mami. Most of the time God blesses us. Especially we are sitting here, we come from Christian background. You're sitting here because of the prayer of those back at home. Make sure you acknowledge your parents. You acknowledge the background that you come from that teaches you the way to everlasting. Because when God is with you, who shall be against you? Hallelujah. Hallelujah. High five man to be got to sab. Kami ko opaka read the chuko na re. Amen. Ni sati ko nga narere kenta sambera may bolutu. Ni sati ko nga narere ko sa sinisolitada. Ni sati ko nga narere ko sa baga ulumbale. Sati ko nga narere ko sa missing in action. Ni sati ko nga narere sa lemu na kako baga tuguna. Ni sati ko nga narere ko sa ti windusi na bilutaki. Amen. Kamunu. We are going to fight tomorrow. Pack up 22,000. 2/3 they went home. Angay mo to a green. Amen. So we can the Pentecotico. La kwaya ni vici le yali. Well total lasaro ike. Ngay la ko bono ni songo. La ko toka biwali, la ko toka biwekani. Vitambani, vitaboleni, vitabutaki. Kiki susartu iko. Yeah, thank you, Holy Spirit. Berra ni ko tare ko sa pinchi kitake. Ni ko kailangan na pinchi. Pasuri. Amen. Amen. Kele tell my Auckland. Hallelujah. Praise the Lord. May bay tarlalala ko to kandusi kalkalo. Berra ni ko tare ko sa bitara itale. Amen. Amen. Tarungi ko to sa tarungi ko re. Alo ni re na ali re. Rongoda kani bolo tambu kako ni ko re ni usati ko batikiko. Kako ni ko tanga ni usano mukalo. Au na bukeiko, au na ba ko tagiko, au na toko ni ko na linga umata usanda undina. The problem with Christian today, we don't have the guts, the boldness. Amen. So nangono we umbeka nga uro ni buno tubango.
Tasakila todo tu adani angona. Yeso tal ni pentiko. Longa angona dambe siro. Bingalubi. Do bingalubi. Amen. If you want the Pentecostal to be Pentecostal with power, open your mouth like Peter. Amen. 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 Kakoni lebuna Pentecost noro. Thiu. Amen. Duana kai chukuni volta rere. Moses kakoni ko rere. Oya mo la ko be Pharaoh. Me go to Pharaoh. See, you miss the calling of God in your life and the boldness that God will add to you because you are already defeated by the calling of God. The calling qualifies you. Tuna kalebu tukuna nangasilebu ni Assemblies of God ni tumbose. Tuna lisu mai Texas. Ngona vida ngana pula sauti. Pula me. Tuna ka sa tukuni mai Texas wiki mai mikete nangasilebu ni Assemblies of God ni bura. Sa rautamanda na pakarabi kina buli. For us to go back to our prayer closet. Prayer, power. No prayer, no power. Amen. Kau tu kena tiko. Lama ni wali lotu. Vei Pentecostal tau doko. Wili kina New Methodist. Pala. Nirsa vei luta kitu. Handu na kanon da heapa pala. Lago ina make to sapilo kino. Tau kila isar tunga ni ko tal. Dua diri kota, ngayon dua isala mo ko yuro tonga kina. Edaba chiko. When you are a Pentecostal preacher, you the same in the pulpit, you the same in the house of the Lord, you the same in the plane and train, you the same in the bus, you the same in the Viwekani, you the same in the Yabusa, you the same, because we are the light of the world. Kito da kana somate tiku kinungulai ni biluta tengo bakan dona ngona kuta kana ngona. Sara baronga. Amen. Ke chukuna nungulai ni biluta ki ene ba baka bitadini ene ebuso baka turanga na muka. Ke chukina nungulai baka tulewa au satura kwa. Tengo. Sangani dona ka kuta mai na binaka kuta mai na mati tutolo. Ndabu kasi rerida. Amen. But we need some Pentecostal power that are sitting in Mount Roskal tonight. That we can stand up wherever we stand up and tell the world that Jesus has power. Jesus has the wisdom. Jesus has the knowledge. He can do anything of anything, in anything, with anything, do anything. Sabi di ko ito kasi, rawa. Ko iko nga, kachu ko ito rawa. O ko kachu ko rawa. I can do all things in Christ Jesus who has strengthened me. Woo! Araw ta narere. Amen. Narere. O sarere tumandang ni loan. O sarere tumandang ni invest. Ko sarere tumandang ni labuli ni ko sangasi. To ko na tarota. It's rere. Fear is the opposite of faith. And faith is the opposite of fear. Amen. O babi na kanina nito na. Yalo ni mbole. Do tukuni alo tama kalevo. We walk into a television station. It's just about to be written off. More than 500,000 debt. O di masoma. We trusted in God. Amen. Bagaimana mai. Au sini kala na buna da bonda beto kina. O sare sa tumbu da ke tunu mobil. Sa tumbu da ke tunu. Au sa toma da ibale. Sa toma da tokra chu ibale. Do rongo bagale au sa holo tu toka me ibale. Da holo tu kina ibale. Sindo na kana holo tu me ibale. Wangarando na bolo tu lotu kina. Commitment. Amen. Lutu na lo tambo na baka songo ni bata na ndo na tikina. Come together in one chord, in one place. Then the fire will come. Then the wind, the sound will come. Then the speaking tongue will come. Then the boldness in everybody that's in the house will come. The Bible says, and they follow and adhere to the teaching of the gospel and prayer and fellowship and breaking of the bread and the reverence of the fear of the Lord cover the whole multitude. And God added their numbers every day. Amen. Eon daw tali ta kasar nga kito libi ba lo tagike. O sarong ti mai kam don lawiri. Doloman don lawiri. Matenga ni bongo don durdak. Aurongo da ni tukuni kito lawiri. Ke do ata mata tangani.
Berita kada matay ni bato. Kito wibalu tek mai sawa ni kula ndona korma ni tasire. Yortu na dorbo urtu atoko bango na kona. Salam sa tambil mai. Saya pala mai ndo abo kona ya. Bina kan itundre batura katang le tasir turang liu. Lebe ni ndu kula. Hari ko santuri talanga. Ndo amata ni meke fakando meke chaka meke takatu mai kum ndo nawe kangu ni tasir. Amata ni meke ngori kila todo. Ndo sabia meke mai ndo garo ni kum ndo ni kwa. Ni urtu na retu ko to mai lutu ni mala ndo sa tata ndo kor bo ni kwa. We need boldness. When you speak with boldness, that's where the angel of the Lord they move. Abuno tu mai buni butu na sana ba turang maduata. Rote ndona ya u tolso ulo miniti mai lamasa. Salala tu ngora. Kaba ka ubuno tu ni ko hindu ta ka be ondo ka mate au sapa ka bina ka ba le bwana kalu. Ni mai mate tu na mundo koro. Sana ka baka so ko malangi, mal sa mai mate tu na mundo koro. Sa darongo da mai na. Ya vale sa ngorsa. Ko to mai onda yamba. Arasa ko to mai tapuli sa to so mai baboleka. Elo tira. Senga kima misini minaka tamendo na tamata ni kalu. Mai mate tu na ni mai banwa. We need boldness. The church need boldness. Niko baka matapula mai dami ko to kasam baka matapula. Baka itu baka rere baki. Rere dami ko to kasam. Iya ni chiko na yalo ni rere kenda na baka tu na kistoni. Ko baka matapula ragi kama. E kana te boro. Au kila Jesus I know, Peter and John I know. Who are you? Ertu ke bito kada telefua. Do you know that the devil is making fun of Christians today? Because we are not bold enough to talk about our God. We are not bold enough to knock on doors. We are not bold enough to talk about the Jesus that we know. Amen. Buki biko to sa mo rida nga mata mo klani ko ge bako tibi ko. Au rida nga mata mo. Hallelujah. Kuni may lotu malatay singa tamo. Kuni may lotu ni ko you belong to church. You come to church because of him. You come to church because your power. Rida na PowerPoint retungo. Kuna PowerPoint ko retungo. E bakasra na kinon may lotu kaya dalaman me connect. Mundam beto ko gori. Sa race na kitsu ko na mo power. Salain doon na ba, sa aruan na ba, sa atol na ba, abitar tarami na ba. Sinay sa pa, sa tapa sa pa. Lalo tu na tamatalo tu ni ko ni ba, sini connect ko biko ni bure-bure. Amen. Amen. Kau talay binalo ni re. Ebidang na kau binakatamo siya. Agay tingin mo na. Do tu nito, matay ni ba kasama, karon ni ba kasama. Kaya matay. Stay. When you are fear or frightened, you always stay at the back. Kero dola ko Korea. Niro sa duro may naki Korea. Namatay ni katuba. Sa sini tu indam-dam. Ura lang sa may dako. Sarang may check tak. O din indam-dam belala nearest to the pulpit. According to them, the closer you come to the front, the energy that you receive from God is more and more powerful than somebody sitting there. Ia tu na kebit kita bitong emuri. Ero ni lala tu ni dami ke. E sini tu mai tu ba wai rutu mai. Ana kele kutu. Ane bagaro ni kebikau. Haochi. Salu tu na moto, samboko na lobo. Amen. Bagai mencumai. Kuani ko ta chau. Sana boleh da ke ndone bola vital talanga se Lazaro, gasele buni ni umeda disme kuata le bagado ni mai buno ike. Kaya baka sini barong sana boleh serangan tungkas sile may biti. Doon siya may baitay tal kasi moda kau na nito biamen. Hallelujah. Kaya ito na ba? Talingo. O sa may baitay yan. Rawang giri sali. Iko le baitay ito na niyo madatis. Ato yes. Sinirere na board. Pinamandang kami whiteboard, may kawan ni blackboard. Ngayon na sa AOG na ito na ba? Oh, I really praise God that I come. Ngay ko si tadi na to yan tal nga si alipati. Sabi talo to na. I change because the preaching of your father. And I believe the fire that was in your father's mouth back in 1992, I carry because on dami tuga mateni tu. Waraw tu na was down. Lot 27 TV Road Kinoya. 1992.
Ke vuno chiko ko mai kalivari 7:30. Nandomo mai kalivari. Do live chiko na richo. No ne ulutanga nada basabo tu mai wale. 2 King chapter 4. It changes my life. I never knew that I'll be a evangelist in the television, in the radio, and walk around. From Undu Point to Nambualu, right up to Kandabu. From Lau, right up to Yasawaira. It just takes somebody that you can say yes to God. Don't stay at the back. Kung nilay baka muri-muri tumay muri. Amen. Sa alam mo, doto sumay liu. Ya doto. Sa ka koy kumoto sumay. Kaya bala chukong kito. Kaya bala chuka kaba kabanua. Sa nga. Rambi utalira na muri kuratura ako ramara makirangon eh. Tapi usu tu kinakaya siyang bombetena. Lako may banlo tumiliw sir tu ka orto na kanal lebu. Tal-talang gase, tal-tal kede ni Mount Roskal me luike. Kung nido libang kasi kasi ito may muri. Amen. Kito ni durun doon na balino tu kito na lang ay liw. Kito gay lilo tu inando na iso kasunggulo tu eto staba so nan rendre. Kito sa man tu na. Kito san sila ko na gym, kito san ala ko na dome. Kito lebih toko nito nga baltan rendre eso taba na nuno tu batu balibang kasi liw. Kito nito sa durun nga may kito sabi tu sa nga may baka matawal. Kito may ndam may sa mataw kito nan dabeliw. Sa kaya may doon, hey, gas. Ano mo doon namin imuri ko. Sa kaya lios talimuri. Different culture, different way of worship, but we are worshiping the same God. Amen. Kito lang sarang abang matubal, the whole family, we came there. Amen. You don't know you will stand with a man of God because you don't know his story. Kito tiko may Hamilton, lakas yung natal no session na Auckland magsaot siya maging muri. Sa taro mo na baba ko so. Hallelujah. Daka mga Sam Spade doon na talo no session. Sa taro mo. Bada mo ko na tal-tal ko masula ka na sende doon na kabaya. Ito no siya manda ni kila. Alaman muray. O to na kere. We should not talk about any tal-tal because we never know their story. If you ask question, ask from the Bible, ask for the new melodies, ask for my life, for my family. But don't ask because somebody else is doing this and it's different from us. Amen. Amen. Baletang ona ni kenta tamata diu. Kenta mata rere. Kenta na tunga may monomuto. Amatanda sa shop na dalinganda sa tandola. Amen. Tukunan doon na turang na kelo ni ba halong ganga tagira tuko so ni taltala. Songo nga toso. Tamatalo tunikua songo nga toso. Kuni kawai taka kesa rumbe ko chisu na kawila tai. Hallelujah. Me mate na bukundaru. Songo nga toso. Slap your neighbor. Close it and move on. Close it and move on. Close it and move on. Sarau tanarere. Ena sangani soli ng ganga. Balta kito sa. Amen. So nang kasi ko saan naman ang tanden din mong kasi ko niluto. Eta ba? Apply ta kami mo, tataway taltala. Amen. Da puno ni taka sa walingan da apply ke, walingan da duang na opportunity da apply ta kami da tusok no ditutu. Na puno ni luto. Kau ko Paula. Au sa seno katan nung gumula min do na kabiyaw. Au sa nang karabanga se pagutian nung gumula. Eni lesi sa sulibiyaw nang uniturang o Jesu Kristo sa ko mutukuna. Pakandiota ka na lolo malibunikalo. We need boldness in the church now. Now is the time. The lights that we have here have a switch, yes? And where's the switch for darkness? And do meron yung on takmay na darkness? How do you on the darkness? Off the light. When you off, the darkness is upon our land. So darkness is the absence of light. Ni toso tigo na ibalabala da. Tarungi kina na luto. Tarungi kina taltala. Tarungi kina kena matubale. Because when you off that light, darkness comes upon us. No invitation. Amen.
Amen. Tari ko ato kasama. As aureda ni ko chiko bakal lebo ng buto. Aureda nga mata mo kila ni ko chiko bakal lebo ng buto. Inda chiko ng buto and the ray rua and the ray bakatani and the ray bakadombula and the ray talaga bakasila. Ni ko chiko ng buto. Yan ni ko chiko nararama ko tatafiti ko. Ni ko buka chiko mata mo. Kora di ko nga ko abiso ta kana muray. Ora di ko nga biso ta pa binakataka malaba. Ni ko chiko nararama. Kani volta mo kamu daw na rarama kay bura-bura. Kamu daw sabakana koro na uli manua. Iko senga ni tutu bakana di nang imbiu na iba. Ruko ni makaraw ni sila. Church today, New Methodist AOG batay rabaro mo chumay ni gua. Amen. It's about time. Aro ta na re. Ubinakata na kalume bakayo kabi ko to kasama rota na re. Iko sanggali ka. Overtime. Siya nga iwas ni overtime, no time, waste time. Iko rere niko kabi no mbosi ndo tu ni tu songo ni lotu. Ni mate ko tu kamu. Iko sara ndo kenela my grandfather passed away. Can I ask for one day leave? Yo molako na lotu, iko sa rere mandanga molikere molako tu lotu. Na kamuka. You mean asking a day off to go to church? Ano kenala? You are ashamed of being with God. So nangona ndio mate mai bicho buka ike. Amen. Mula itu anak somat. Aku nasi kesini kau talmain tu nambula. Abi nak kata mau baku tangai bantu bantu meralikan lagi nama ibit. Yang mau biar lombok kalau main New Zealand di the city of sail. Erdo kau kurang ni konpucho. Mekuda. Amen. Sona songo iko bako ilabo. Sona songo iko giringa. Songa na songo itu dorong mola ngakina. Ia ni ko bia main boy wabo kitiko melaurai. Sa omu todo nga mela. Dona turangan ni nangingi mai sabu-sabu. Ang una takatukin na huna uni angona, gembasi ka mau kan do bakateboro gay sebite ko ka mai sabu-sabu. Ngauna kitula ko kina biasa sebiti wana buka mai, na buka mai sabu-sabu. No sorry. Mai no sorry kituna gabito saki. Ala ko tunga. Dona singa tunarandini. Pada man mundo bibalu takika. Namutu ba? Oya utal nga orang nila ko randini. Ato ko na randini kasi lebi ko. Imasi, bau bito man ta soala ko may mami. Sabi ala ko todo nga ako sabi ala ko tukina. Hemeni. Ena kaba ka bura-bura ala ko todo nga, so ko todo nga anda biya tsukina. Ena kanikalo. Apa ka uterma tsuka mirki ombe kalangi. Dua nga bubu leilai, dua nga mosi leilai, fau sartu ngaulo. Inau, ingase, ketolo tu. Baka koda. Ya ni taka na soko baka bici. Saya baru lo main Fiji day. Saya nga abix plasta. Ko ripeta ki ko kautal tu no first aid box. Sare da. Enda bina kata tu na bina kanda. Masula kati ngongo. Yana kalori tu na dan tapi dambui. Sinindo na isong-song lo tengah lalaki na. Wili kina New Methodist. Kita na bimoni tina kuita, bi walurake, bi sapalaki. Kato nandumu ni katum baleka, tapa ni moliam, bele tilelebu. Erto kaso tal kas. Wambora gitu, bukmai. Kau sabi asota kina All Blacks sendo na timi ni Wallabies. Iko sinli touch siko nga. Okay, keren akim do dorbo, ero nindo bakachi na waboki. Kaya kaya binakasaran kay chinap o chan kay talaga na press up. So saya, sa to nga ngor sa ruta. Siya nga. Iko to rin musidi ko lawan ni ko. Come on, pagabango. We do it. We can do it. Nagay lako may na laman yung bay ni kalwa, pepe, aratu may mo. Pagka ko to ta keraw tu na lewo ni no mo bakang bimbitagi ko. O tuko na New Methodist ka ko ni ko yan do ay kele tabu misuri sa ni sa kireile sa kamuni sa laki may hina sa andola sa katungo na altar call. This is the apex of our coming to church. Kaya ko siniyado may ken nandoon ang lotu na mundo lotu. Sembera ni ko hita katigo the tape. This is where the tire meets the road. This is where the spirit meets the physical. This is where God touches people.
Ni kane volta mo langi na banda nunu tombali chungo langi na banda era kota ni tukutu winaka duru kina non vale ra kai bi bataki kenda langi na ba kemba buna butuka do profita. That's why our old men, our grandfather, they carry the bag to be sutu. Wala ramure tuka. You'll see their children's children. Kera duri main embulu-bulu ora non tangase. Erna kaya sa lutu na nomuni lutu na manoko. Amen. Kabatika urere. Ningono ko rere kina ka da ke nga kusana sa wako kolo sa tikituni no mumbula waka ulumbale kombera seni sulia no mutai ko sin may worship. Amen. Lewo nga nangaw na ko na waka ulumbale tunga. Why? Spirit of fear. Sa kay tukuni nga matanga kenda la ibalu sa pek saranga sa lago. Kani garua, kani uchuti. Spirit of dog. Out of all the animals, kay kana kalobe kisonyo, koya ngunu bakana koli. Kabi ko melo ibale. Thank you very much for being a soldier. But the victory will not come because of you. Pida na kaun tukuna spirit of dog dua. Makisi. Tong bali tu oh. Mind your own business. Amen. So thorbo one ele ora tong bali bango. Ama imbula so. E ba di kambata su kombai no. Amen. Spirit of dog. Ke go bina kata na kalo me baka do kakina no mumbula. Live a quiet life. Mind your own business. Amen. Amen. Au kai tu ni kwa keva kana kaiviti me da involvement and doan ngito kabato wakato itu na loma da. Envy or jealousy in the Olympic ke tu toru na cola, itu toru na silver, e chini toru tu na bronze. Amen. Praise the Lord. Amen. Ibalilotu. Tau bale mai gorto na New Methodist Christian Fellowship. Não tu bola tabu era crina. Biki mai bal mai lau era crina. Ralago mai, tu suka mai gorto na Assemblies of God. Rabola kasarangan ni sota kay ice left. Sabi si bingay ice back. Mo balewa na sulu. Amen. It's happening. Spirit of dog. Nada vai kakina na kalawi kishani o koe kede ngunu bakana koli kautalebi. 10,000 people went to the river, only 300 they drink with their hand. 300. 9,700 they have to go home. Because the victory from God is not because of you, it's because of Him. Your achievement is not of you, it's of Him. Whatever you have today, it's not nothing to do with you, it's because of Him. Amen. May tos tu na New Methodist kito dong karo na tunga baka matawale. It's because of Him. Amen. Kaya doon isong-isong tu sambo so tama saranga nandeng-dengo ba kina udu kalabo ni telo to New Methodist. After 23 years, we see that God is in control all the time. Amen. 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 Porque me contou essa manhã naquele matai, makisaro tá na makisi na posso me kapakalau ya bakamo siu. Amen. Aru lebu na siu. Iko ngone leo mai bia lulu tu ke taltala. Amen. Kada marama bakawati na lau mai lulu rengu sartu mai taltala. Ochi nanduru tu sana. Know where you draw the line. Kita lagu yarkia soalnya bagi tapi, ocha sa laksana ortu na kasin buli, haleluya. So anduri tu bango, au sinikla na kasin buli ortu satu ba inda kungu. Nangan ortu tu ortu na ni tu executive service ortu do lagu ortu tu ana ba binaka kau mai na tawelu na Mike ortu do retal nga. Bal me mo kau ko ni tamba bata kina marama. It's wrong. Au sinikla ni so na marama sa anduri. Lagu tu main do na tal kasi. Kim daw na business tas bago. Ito neta kasi nultakan ni mertudo. Turkiya. Baka na woman sa ang ito nito wera woman do na kanon do susu ko na marama. Amen.
Lako nindo a kile na matentu. A visunga tamba matagi kwa. Hey, ochina chiko may bale. Amen. Little things. It's an open door. Daw tamba kito na Fiji Times. Duritu, ngay kito talanga aturang. Ngay baka yung ngangobin na katume baka tundo at giraffe kay kanatu. No nambo mo tu ang ngay side tu. Amen. Yan nakango do yan mga lewi kandan marama. O sinre mga lewi ran turang. Susyo. Amen. Amen. Lako ani biya itamba biya laurai se gito se timinibiti. Amen. Bakanda wasale butaka sonaka we use some traditional connection to break the holiness of God. Eu logo mais dona matavale biwa kanilebu. Hallelujah. Orto na tabalengu na siyang rabando ni sa luto dal non rabas biyaw. Amen. Sa kay bulutang ang ito ng anengu vida na singa saoti, mato saoti. Amen. Sinai. Hallelujah. O logo niya, I maintain the holiness of God where I go. Baka na bulu, sinay na biwa kani, ano mo tiyo? Hallelujah. You have to shine the light to the people around you. Kung di makasagara na binaka, makasagara na kalo. Na binaka na kayo, makasagaray ko. How do ka ba ni saba ka sagaray ko na tumbugi ko. Tari ko ito sa mga binaka, ni bangaray ko na tumbugi ko. Ngaw na laka tumbugi ko. Yan ni sa tumbugi ko, ngay baka sineti ko. Yan ni sa baka sineti ko, ngay overtake ko. To see that every corner before you is well protected. Ni kati ko chisu na madhi wano ton somo tolu. Waka sagara to mandar matentu ni kalo ke non elo ndonu. Nga so le kakeda ngango me keni kuri. Do you know the food, the money, the wealth of this world? The real thing is of God. Amen. Praise the Lord. Kapag ikaw yalo ni Kuli. Do talango. Na yalo daw baka soba ka benu. Tubi na katuna na kabani benu laga ni Kuli anak. Or tungali Kuli na pusi. O pusi sino ni baka balik. Kuli ka baka balik kabani benu. Ni kachi ko ni Boltambo. Those that drink like a dog, they will not bring victory to the army. Ni chiko mikanda na yalo Nikoli na lotu ichiswe na nruka tunga. And the kauta tunambenu. Kito may fellowship. Nakakase daw na numitunga ora marama. Saya nga kito turangan daw kakase. Tusando to kambilon ro ni Moli. Mengay tanguru to kambiskete. Ola ko may ikaw kirita. Ala ko. Amen. Siya ngulo tamayin na may fellowship nga. Teka mo nga ba kalili na fellowship? Teka mo amasu. O tiya tu sa tu nakikango. To may kitumaw ni wawa to doko. Tu bakaladinga. Iko kila na bakaladinga. Do bakador bakalili mo na wawa ni puaka. Pero ni tamu teki. Do bakaladinga. Kau libi kango. Bakaladinga tamu teki. Yan. O kenda na tamatalo tu di kwa. Kau main doon na may bakaladinga. Biso mo tali. Otsi. Odi tali. Amen. Sanga ni tumbu, sanga ni kaukawa, sanga ni mana chiko na lotu chisu malaba, yalo ni koli chiko lama. Amen. Au sinilang katagira do mateni, au sinilang katagira susai, au sinilang katagira tungori street of suba, au lang katagira ora lagu tu bakan fari sikira bu ni bola. Dona combine service may Melbourne. Ya bango. Ya wasarang ko na kena, lebo ni sungguh tu na lawain. Taka na all to call. Ani meta di sini ke. Eru ambe ngasi to luar tu aku main biso solo taleso. Praise the Lord. Chiko sarang ko makasama. Oh. Baka hindi na biya una kauray dito ko. Singa baka buka. Singa tamanga mo niti tu siti buka lulu tu levo baka buka. Lako main doon nagtimi. Wala ka ni wasang abulu, limasang abulu, urador mo. Baka na walta ko. Vitang idaki, urador mo. Baka man nakakumboy na ito nga mariwan na namin. Kama ni vitang idaki. What's the difference? The difference, the boys, they come with an open mind. They want God in their life. And the people that we go to church, we are very selective hearers. Oh, okay, sinito ital-tala. Oh, asarong ado, tindo ni talong, balita ni tal-talango. Okay, do sulutan, mamitanga. Okay, do mabulita nga tay, di mero buli, akinon ro lori. All those things.
But people don't realize the successful employee we become in Air Pacific. Amen. But because of the spirit of dog, I've witnessed young people that they change from being nothing, pushed aside. They come to the mission. Era surprise ba kung grabe kana ni Samuel. Value taki, bako, chikin volta musa, dadarumir buto ngamay, baka na machine gun ning usura. Usa mo le mission. Uy, kawabo gitu kasi sana doon nakarota. Spirit of dog. Pambalik kami ni Beno. Amen. Make it your business today. Ni ndo nakakorire dala taura, nakala sarba kalebu. May wirta kay lama. Don't ever spread anything that you know that it's not right. Amen. Because you don't know the story. Doon na profita mo dila ko ni bichi ko. Amba di lako na bitalo no. Lako dake lako sobo. Kaya pruta ko na Pentecostal pastors. Kau da kamay. Amen. Sanga sul birto na kana commit birto kay didi wakani. Sul tu nangalala ko ibele warong. Amen. When we walk with God, the spirit of dog will bring to us defeat in every place that we go to. Matai, sio. Kenikarua, taking the rubbish from here to there. Kenikatolu, ikuto kilato, gito wakoli, gito nganga suki. Loma ni lotu nga. Tu lotu mata tu ngango, suka ngango, tu lingo so ili kana babakau so rala ike. Ena loma ngani babakoya. Iko reda mekra tu da kabador buya. Pakangau chiko na bali hai. Sayang anu mo bakasa ma chiko na bali hai. Kimami chuba lotu Mount Roskal. Amen. Amen. Spirit of dog will bring us defeat regardless of what we have, regardless of the numbers we have, regardless of the talent that we have. When we have the spirit of dog, we'll be defeated everywhere we go. We'll be defeated in whatever we want to achieve. Because the spirit of dog is the spirit of the devil. Rona manungan do manifest pagale uni ko bimasulaki. Do nangatan do na kuli. Do lawaki do bikachi. Amen. Lewu na lotu mama botu ni kwa. Kemuni no muni buka ngango. Embori singa ko bi ko to do abi mama ali to butale. 2016 kita kami na conference may Meru Christian Center. Amen. 160 something na New Methodist senior pastors, they go there with their wife. Singata mo kay sa tuna. Da waswas bagat sini. Sini do na group. Na tal na soko lotu kede baga bitsi. Tu ko mo serne tuli lotu batakira. Let us bless them. Amen. Dalawa ni nagayredan tatawaso ni kay biti. Spirit of dog. Sabarong ko na binding-digi next year. Ang madibida bata na political party. Or to na India sa federation tu kami nangunya. A.D. Patel sa federation tu ango. Kento salay huhabango, tulibango. Madibida sini makatatan may tungo. Spirit of dog. Amen. Ang boleh akan tujuh ni kuang boleh talak yang warung cumai. Amen. Assemblies of God. Pag assemblies of God tu sini ni lutu bata. Nusok sa kami return na tal. Tulay may McDonald man. Ito sa kami tu kata tu sini ni lutu bata kina. Siya ang balatang ko. No excuse. Amen. Balatan ni chiko na yalo ni koli. Na toso bata tunga. Nangay rindiw nga do sa lukas. Susuki bakay lobir do abat. Pakalolo matune babakos baladaba. Era may lukas chiko baluto. Spirit of God. Amen. Kana kalobe kichoni kauchi reudiwai. O koya sa ngunu me bakana koli wadarale bigibale. It's not good for me. Ni kondambi tuko ni kuwa. Alo ni rere. Amen. Gorere tiko. Tarong ko tasamo gorere tiko. Baka matapula. Baka rere baki mandamay na kemurirai. Ni ko sini baka rere baki ko na rere tiko. You can share it in your family. You share it in your work. Ando boleh na, ando bimboli biau na mga boleh nito na. Ni ko dagat tiko boleh katali ni bitu na baki no na dagat tiko ni gerisen mai. Lemo na ngono sa sure tunga ko me masu na bonin dagat. Tu kinura executive general managers. Walten do tuta kichisu. See, God is waiting for a vessel.
Nandolang vessel of honor. Meu linga ni turanga, dondo yani, meu yaba ni turanga, lawa yani, meu ngusu ni turanga, wash hand. Are you ready? Amen. God has done everything on the cross. And that's why we can go to heaven. I'm not going to heaven because I'm a taltala. I'm not going to heaven because I'm a gasilibu. I'm going to heaven because of Jesus Christ died on the cross. Praise the Lord. Rere, kau talabi, bitalabi. Kali main, biu talabi. Rongolai biu talabi. Kabi ko to kasam biu talabi. Narere, biu talabi. Kolo takalaibi. Kani karuan al nikoli. Amen. Al ni sio, al ni baka dabo kabani benu, kani katol daba, al bi kati. Toko ngai bolu tua wa tonga mundo kacia. Tara rere gura tuma ituba. Non la ko mainde, mai maboa. Ngone kero dola ko kina British Army, do kana kara do kana dorbo. Taltala. Sando kangan na lokani baliluto, balik kami lokani na dorbo kami doli kana kari. Kami sa kana tunga gori, hangara mai takaba gori mai kana. Meron kay lokot talagi be. Awatu ko bici, awatu na sana tini ka ba? Ni non wanua. Era mateni io. Era baka Italia io. Then who else to love them? It's the church. It's the church. Kaya sa ala ko tume baka ira Pharisee sa. Dawiri ta tunga na lingan daw dusi. Kako chisu kami do na bulung-bulung boro bula-bula. Saray rin binakangay tumba, yeloma, o sa bibi, sui ke ng bona. Let's change it. We just need 300 to defeat the Midianites that they are facing you every day. Ni ko sambiu talebinalo ni rere, ko bitalebinalo ni kiro, akoliyaw, tukunabi ko, everything that you touch will flourish. Everything that comes your way, it will happen. Balatadaba, iko bakila ni kalawe chiko batagiko. Iko bakila na kalawe logo batagiko. Iko bakila na nona idengu ni posi chiko biko. Iko bakila na nona kaukawa kina nona ilumu ni chiko batagiko. Niko tarana kako tara e apa bala. Niko butuka na huno butuka e apa bala. Niko boso ko masu era bula na tobi mate. E tuda ke wa malai era rongo na titi bara e multiply na kakana. Balatadaba, kesa nongu itoko chaba. Don't worry about the mountain before you because you have a great God behind you. Don't worry about the mountain before you because you have a great God behind you. Heavenly Father, we thank you. We praise your mighty name. Thank you, Father God, that you speak to us very clearly tonight. Thank you, Father God. As we leave this church tonight, we will be blessed by the anointing, the power saturated in this place. And we thank you, Father God, the teaching. Thank you, Father God, for the preaching. Thank you, Father God, for the testimonies, the singing. Oh, hallelujah. The items, even the fellowship, just sitting together in one place, in one accord, we feel today is another Pentecostal day. We thank you, Father God, for the Taltalangase and the Matabuvalevi. Thank you, Father God. Ortuna, dabetigo na nyo. Dami-dami ni board ni Bilutaki. Sa mga kami nakawik kami ng bongin ni Sininday. Turanga, may kami sotabi. Na documentation may saintaki. Na PR may kami pakadori. Na citizenship may daka. Na promotion, na scholarship na kuribuli biriluwi kami. A lot of documents, a loan, investment, business. Turanga, ni kami sotabi ng bongin ni Sininday. Mendo kay meron ko bikinanada mo ni kay mami masu sa sarenada tani. Eda mo nga chisu na ni mami turanga. Chisu na ni mami wakambula. Amen. O surat ito rin ito na lang sir. Dua nga na sir. Bakalaka nga. O kalali sambala mo na dati ko. Yan na sinikaw talawi na opportunity mo na kabando ng dingdingi. Daru connect talamanda. Let us connect back to God. Let us come back to God. Lang kami ka doon italtal worship. Hallelujah. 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 Yang abeyaw. Surat ati ko nang mulay taltalangase na may sini ati ko may kenda.
Masuk na masu ni biba kalungataki. Nawe kangu. Daga tagi kumai. Daga tagi kumai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wale zake maina kabidi kuwa osa tukubikenda la kalau. Hallelujah. Eso na kai baka tatawota kikutuko mambula tuko na rere. Sanga tuko mbega nyumbara la sama ni kalau. Ikuwa sa osa tuko na kalau iko. Hallelujah, hallelujah. Sanga tuko ni doba tarana bosi ni kalau menomu. Ulo tuko na rere. Na kalau sa kalibiko. Hallelujah. Tuko na tumo ni kalau. Tuko na mambula. Ako na rere na kalau sa tuko matika iko. Sama kara taga tuna no mboni sa. Hallelujah, hallelujah. Wakatusalu mumbula. Hallelujah na malu mudhafa iko la kodoro mutiko. Hallelujah na kamu ni mbula. Sanga di bagai suru tagi ko tiko kina. Sio tiko. Sanga tiko na kamu bagai alo. Na kalau sabo sabi kenda na kabi ni ko. Ako nyumbe diko. Oh na kalau mbona na ni daga kina na mbula. Gabuta. Ele elo. Etina kala kalau. Mentina meko. Kalau benamu na bossa ni kalau na kabi. Oh karaba baba sendere. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Arongo vikenda na bosi ni kalau na kabini ko. Na we kangu toro na bosa menomo. Kakuino mbedi ko na kalau be baka takiko. Mbita na kalau me nambando kina no mumbula. Hallelujah. Kaya baka indo na kaya baka tatao takiko tiko mo ko ni mumbula taka na sama ni kalau. Sa boso bi ko na kalau na kabini ko. Ona mbula tiko na mbula ni rere. Hallelujah. Nalanga tali tuku weekend na namuni sermo. Na masu tuku weekend ni talanga sila saro. Ke tungalango na ngole veki mai na kami ni singani ko. Hallelujah. Hallelujah. Sati bubaka tusawana kalau na nomunga ngandre. Hallelujah. Yung suka na ni kabini ko sa suka na ndotani na salabo. Mbala tendo na kalau sa may sotabiko. Ame kautali bebi ko na rere.
Hallelujah. Kasa sulia biko ne alo e pakararabi wana e alo en dondo. Ne alo en nui tagana kalau ina vingau na todo. Hallelujah. Mbala tinta bena kata menda besau. Menda tamata nui taki. Turanga marama dorbo ngonele nui taki na mata ni kalau. Sanga ni kain dendre wana kalau. Ia na no ding na no ding na bongo dendai. Hallelujah. No mo tiku ni mata kana no ding na bongo ngo. Warau minda na dubu sambu wana kalau. Minda na masu kapaka vini ka takana kalau no loma. Kena watu tusen ya lomu ene kabende dai. Kema mi sapa ka vini ka be kemuni na kalau mbola. Kema mi maro takana ni me songo ni watendai tura. Ke maro takana alo ni vewa kani o ni kautamai. E alo ni vei na kati turanga. O ni sapa ka vanrabe loma ke mami. Be ke mami ngarau na kalau. Ka ko ni mai buto koda na alo bakoli. Ne alo enduia le alo ne alo kautamai na buto motor. Ne alo kautamai na buto motako ke ne vei basuraki. Me tiko be ke mami na alo ni velo mani ke ne vei ba tata ke dake. Na bale una kalona na song lot new methodist ngo turanga ki me marotaka pala ten dona ngau ni salabo uni kauta mai ke mami ona ngau sala turanga ni ben kata ena rambai lai turanga ia sangau ni sala ni bula be ke mani elebu embestaka elebu bagananda kuya elebu endusia turanga ke mami sarongo na kene buna wena bang dai. Oh na kalau mene mami nganga mene mami turanga na baka binaka mene mami na kalau na mbula ni baka ro te kemni balatani samba siga bike mami na lo sama na wale na kalau na nomu ni lumuti ne liu ni songo lotongo turanga ko ni sa baka ndemberi ko ya kala beti ko ya kina nono mate wale ni marro ka umbi ko ya mai na vaga kenanga ni buto Kema misa surata na namuni rarama. Balate kema mina lubini rarama. O kemuni na buni rarama. Se rauna tiko na bula, se rauna na mati wale. Me lau tiko na kalau na toku. Kauta mai na boka bini binaka. Kena rarama ni bula na vea sana kedaga. Oni boka tuda kita gira kina na ni mami kalau. Maroi kema mi bata na kalau na singdendai. Kema mi boka bota na rarama ya. Betul kemuni oni sanding tango jina koro taratonga nandalana. Ena sanga ni tambo na kirawa. Au sa masu na koloni na kauta tani na eno rare. Malata me rarama tiko na vino ya. Ka kuni funita kene rukuni tepeli. Me baka tata ke na koloni me loveti ka rokobi kene na demoni. Na wale buna bi baka ndai take na mbongo ndai. Na wale buna bi yalo baka nduere ngole mai turanga. Ka ke mem sama ndoba ta na mbongo bi na turanga. Sano munga ninga kina na bagarorok. O dele era ni vakaba na kalau na songo ni bakango. O dele era ni kotiki mami batamai. Na loi choban dondunga sara otura. Raida na kena mata binaka na nono dubata. Kalau mabata na biwa kani. Sabaka na ilumutale yendondo tiko na kalau. Wana bonua kuni kamburaka kina. Kuni kaina na muni bosa na kalau ni kuni sa. Vaka rota kina na viva kalua taki. Ni seraka mena kalau kina vi mata bubali. Vi kake de rangandraber vaka nui kina rasanga te kena. Ninda baba na kalau. Mera tukunya la taka na pinaka ni vengara vi keke mani. Na wale usara na mbongen dendai. Na wale mani tuku ya sama imbito vi mami. Ni vaka kalau ngatale stanga na rambula. Ni sule wai lebu na kalau mera ratung lebu talanga ya wase turanga. Kame na ndoro kobi na adamuni ya na vingauna. Ni maro non song lo toklandi ira na kena tala ira na matambosi ni tuirara vauda tiko na mbula ene alo ni ngungu matua kena sanga be kemri im sa zuba na kalau ko bin na taka na nomuni loma sombuti ki memi vata tiko na mbongongo liuta ki memi vata bakalo suike memi na marau ki na binaka turangi mem sen ngule baba bin taka tiko na matengringiri na sera binaka era la ngata mai turanga ka ba ungeda lo mai ke mami me ke me vaka bina ka tai ke muni tinga ni sano muni na marau no muni na babi na ka kamendo bo dere ni da muni na binga na me turanga ke mo vaka lo sena babi na ka na da muni chisu na me turanga sa da me vaka mbula amani
Amen. Ibina wale Sara, na wale. Wabli bina ka tikona tatanga se. Na wale na nomuni tuku wiki mami na ena kabindai. Duanga na biluti e baro te ki tumba ina holy tumba ni otingango. Dane andum biluti gina. Te ba ka bina ka tembe ba ka te ne kitim ki okelani situ menu mobile na ki mukaka na bina ka yo sa sundu ndia taro di kugina. Praise the Lord. Amen. Soli junga na ngala Praise the Lord. Soli junga na ngala. Ki o bina ka te mem don mem biluti kata ke ngoliki. Ki ba okelani na bunga kinana ki te musana sini kenele ki ngol tan num pal. Praise the Lord. Mbel matak na ngun talangani taka sibabe. Meka kun taro bien dua kalunga te tigo. Meka kun ikeni matengo mesa tega busa rangango. Praise the Lord. Tong le mai mai songo ni bata nda lotu bata tiki. Nero kovi tuki na kalu na bingona. Naka. Eu que